Kogulina Rakamatanda, Kanglay Paki Ashigumlaba, Chinkai Pangalamda, Chinkai Chukchi, Hydra Lady Bashiki, Panina Padurumaba, Hiding Toe, Hydra Lady Bapuna. Amadi harap mapagdagi masih korong lumida sila di sila mga sintha pagdiriga hangahiraga berjasi dengan begitu hakuna yang nasibsin lang at sitiga bagi Mesti program si Maichou ningsing amadi Lairembi sintha haiba ani sina sinjari basi ge hang convener oina si program si ni kusegani ai thi si program thaje ai khawan gi no bapan ba sawal sin ni lai kharaga adwa gasi se asuki matik su gi tang na pruba tanja amani ai ipai ku gi ningsing thouram asobu ningsing thouram ni su oiba ni ge sida ahong pung hare balai khamasida ai gi lamdam sigi tongan tongan ba mai kai ma kun ka de gi mai sa sin din birak na thouram pare si atu pangthokhre bani trasena ahong pung hare ba asiki matang da ka de ni hang na nyam da imsegi ahong pung hare balai khamasi ai gi lesem nungsum lapada hana khunda ba lain hana khunda ba adugumba yana maru ai ba ai khigi maleng we ba lai aduba lai khamni ahong pung hare balai khamasi lai phamasi da ibudo imeno ipai ma maru ina ima sabom Lairembi haina Lairembi amuk silai haribi ima sabom Lairembi hasigi masil se asuki mati khigi anna sintha da wat loi da ba hagi magun yam leibe imane ima sina tola taraba Thotharaba laina kuina naduna lairaba ikoi taimo migi samu basang na ba phatre mahak se ka leiba adum laba aduma mioi sing adubusu imai phun sangjara di imanang kanbiba pusinu sangba amadi yabi marang ka nungai thabagi mahana tibiba minusi ge Lairembi ni tola taraba kayagi adagi minusi yaudana taki tawaiba kaya busu mahak imana dum kanbiba imai mapun sangjara di pina ba Nizar ko rin magtapiba dugum ba ima Lairembi ni ima sabom Lairembi haiba Lairembi si asigum Lairembi asibo ikoi na matam sang na thamai dana laiba na ngasidi ikoi kanglei sa singa se asuki mati awa phium de lairi haiba ima sibo ko thongni jaduna leibak mara takna ingna singna leina ba pusinu sangna ba yenho mi sinu sinna ba amadi malem ing tapa porok palam da masi su sakhot panungai ing tapa porok nabi damakta ngasigi thoram masi pangthokhre bani Lairembi sintha lup amadi Maichou ningsing lup haiba lup ani ase akoi Manipur miyam gani loina na ahong pung hare balai phamasi su kanglei khunai miyam gani lam ama katagi nate mi ama katagi nate hare balai phamasi bu kanna ba ngak na hona ba haiba simi pung khudimaki asoba thongdang lei akoi khudimang na isa irol ina lining lai so lai pham sing su kan banga pung kan draga di akoi inlobi kai a thaba khokte akoi gi ahong pung se kanna na ba hona ba dalai pa miyam na amana amagi mating pinaraga nga pa kan ba singwa na ba hona ba dai koi thongdang lomi na si loina na ahong pung hare balai phamasi kanglei khunai miyam gini duga akoi tili sing akoi yekna ba nate 1924 da laki ba tili sing ase akoi yekna ba su hen biganu lenga na ahong pung sibu kana ba ngak na ba na ba da akoi ipai pu sing lei phum ase pham san na tham na ba na ba da tili sing na sajali ba laisang sing ase ningthau na piramba akoi susan ba na piramba maphum sing ko to pikraga akoi inim tam na akoi lei phum ase da lai khomba sang ba aya ba se lenga na sembi ga da bani loina na akoi gi malengi mi pung khudamang na hariba imayo phomster lakna lai khomba ta koi aya ba su lei akoi tudu ma sinu si sana ba adugumba le pak lamdam ma oi minasi aduga khunga se sinjari ba ipai pu khona pharaba bir digenda jit am si thangan jenere haiba se akoi gidi amna mamal nai da ba ipai pu sina kathok piramba thongna lingjel ado ngasi tungna har liba miro singa sina makoi gumda thongna leiba imale ba pu kan banga pu ngana ba gi thongna du ningsing dona ikai kunaba hairang lerang namjaba khada
kasabani masida ipaima digi lengbirakliba maitai kudi mapusu hagat pamati taramna oksaba kanbena amo oina miyam purum tak khurumse